कानपुर शिवराजपुरनि खरकसा बिजनेसमेननि फेमिलि बर' फेमिलि फांसनाव थांलायखा 14 डिसेम्बर 2024 नि दिनाव फुंनि प्राय 5:30 दिगि एराउन्ड नग फाइ सकपायो बुमा बुफा जत जेफ्रु फेमिलिनि जत बरक buma bupha te bupayung o family function o thanglaya afro during bini khoroksa bwsajak bwrwi tongo o bwsajak hingangke ajorao nogono tongrokha bo family function o thangliya aboni yagolo keno bono nogo saijung toni uino buma bupha te bupayung hingke family function o thangai paikha borok khorokta 14 डिसेम्बर जेफ्रु फेमिलि फांसन पाइ 10 दिन सकपायो आप्रो केना नगो सुकां हाप्पाइ मानि यागुलो नुखा जे नकनि दगा खुलुकजा आबनो कारो बिनि बसाजक नगो तंगनाइनो नक कुनाकुनि नाइतुखा फियाबो कुनु जागाव फानो मानलिया बिनि बसाजक न खरांबो रिंहरका हाइपनो केबनि फानो रिप्राइ लिरिया बिनि बसाजक ते बरो जेफ्रु बिनि बसाजकनि रोमो थांगो आर जागो बेलेखिनो शकिं गटना गदिजाक नुकनानि नांखा बुमा बुफा बेतो थांगै नुगैखा जे बिनि बसाजक बेतो kwlaijak rokojak tei bini unfortunately bini hamabo failiya ajorao abono karoi tei kaisa shocking kok hingke obose bo beto kwlaijak taisi bini sago kaisa pano ri koroi abo haike buma bufa nogo kifilmani yagulo bwsajak no kwthoi manphaika sagori koroi khlaioi bini beto no kwlaijak family omo hai situation no nogo belakino shocking ungjak te omo bawana jak je omo hai samung sitra sabo khlai klang khana hinai jodi se obo natural thwimani phano ungkhana hingangke bini thago tangai ri koroi ungnani nang o jagao no buma bufani doubt aro no hoiteno saimano je buma bufa bini bwsajokni logeo masasuk borok phai kuno mungsasuk khlai klang khana hinai te masasuk phai omo haikino botharai klang khana hinai wansuk laikha fiaba o kok tabuk bo sungmung je o bwsajak thwimani karon bini ichhai de nakiba ichha sara phaidi ngangke o kogrong toino saiman nainai o video ni bisingtei hingke puilao jotono no koinani muchungo je video no chengnani swkang ani video jodi phai ani channel ko talam kangke channel no subscribe khlai di te pas ni bell icon all no sinano bota pokdi tamni hingke jotoni slai swkang norok ani video nugui manani bagai phaidi hingke bisi yang ayang kok saya kore video ni main point to thanglai sinai hingke norok na ang puilao no sawi khenari ka je obo December 2024 ni incident gotijak kok family o saiman thangmani yagulo je bini bwsajak thei paikha family ni no masa borok police station o thangai complaint seika je masasuk bwtharai klangkham hinai aboni yagulo kheno police rok bo logi logi no arjago thangai soikha borongni nogo police rok arjago phaimani yagulo joto scenario nugui mankha bahake o bwrwi beto kwlaijak akoro fiaba police rok naimani yagulo o metar belekino serious kahai nukha aboni bagui forensic team rok no bo arjagao nuhunoi naharkha forensic team jaspartal khlaimani yagulo arjagao kaisa rapper mankha mangkhathini kisisa haksalo no tei a rapper tongo khobja tablets rok kwbangma te a tablet ngangke khoroksa chela eba bwrwi naharo intimacy ni time je bongni bad performance increase khlainani bagui bad performance no long lasting khlainani bagui appeals no naharo te amo haino arjagao rapper khobsak mankha forensic team ro amona nongmani yagulo police ro kisi kisa o metar no tei pujioi mankha amoni yagulo kheno forensic team ro o bwrwi je jagao pakthei berajak arjani ganao no tekaisa protection manibo mankha amro nongmani yagulo mamla clearly no saimanai tongkha haipano borokni khukbai proof nango aboni bagui police rok ajorao kuno phano sai sukrubui maniakho police rok jotoni slai swkang mangkhathino autopsy khlainani bagui rewo rohoro te arjagani je puro report sakpayo belaikino shocking news saiman kha je o je bwrwi haike beto rokojak te intimacy ni bisingtei arjagao kuno bwrwini ichha saraya birini ichha oino joto kisu intimacy ungu hine saiman kha o report kuno jabardasti romfre jagya hinai
bwrwi logiwo kuno forcefully romphejak hinui family ni borok bo saimanka phiaba o thwimani ukulok ni karon tamo okok no tui bwrwi ni family ni borok rok belai kheno saimanani muchungjago aborok no tui no police rok investigation khlai tongmani phiaba nok gana gini kuno jagao phano cctv camera kwrwi wngma bai aboni footages rok bo tiklai manya thanglai su khlai mani rok bo saimanya kaisa chikonsa parao cctv camera kwrwi omoto kaisa normal kok no amo haino a parao bo cctv camera kwrwi wngma bai o chelano naitugui tiklainani belai kheno kutu kok wngui basawi phaika police rok ni bwskango phiaba police rok ni thanio kaisa no option je bwrwi di call data record yakeba cdr check khlainani cdr check khlaimani yagulo saimanka je ar jagao bo daily no salbrum no long time khoroksa borok bai kok sao hinui te police rok wansukka je kuno mungsa wngmani je gotna gotimani o borok bai no wngkhana hinui a chelani bumung saimanka kuldip kumar hinui te kuldip kumar ni number manma bai bitin details rok tikhlai kuldip kumar ni nogo thangui kuldip kumar no bo romoi naharka police rok ni hirasabo police rok bono naitok kha arrest khlaina haka te ar jagano haitino suro ungo o borok ni thokai kok sanani a kuldip kumar sakha ang kuno khlaya hinui kuno phano gosiliya kubui kok phiaba police rok saimano o chelabai no somehow kuno mungse involved tongo hinui o metar wngmani ukulogo kaisa jagawle involved tongna hini police rok wansukha aboni yagole hino police rok o chelani thaniwo kwrak khlai investigation interrogation khlaikha khlaimani yagulo kubui kok joto police rok ni bwskango o je bwrwi tongmani schooling poribai mani yagulo bini mobile lo kaisa facebook account khulukka bini bumungui aboni yagulo kheno khoroksa borok facebook o bini tei khoroksa sobit bumungui chela bo bai kok salainani suro wngkha a facebook account ni jaroi török borok khoroknoi nikoni kesaro normal kok rok bo sanani chenglai কয়েকদিন ইয়াগুলো খেনো বরক নাম্বার রক এক্সচেঞ্জ খাইলাই মোবাইল তে কক রক সালাইখা কল রক খাইলাই আবিন ইয়াগুলো খেনো বরক হামজাকমানি রিলেশনশিপ হাবলাই থাংলাইখা আবিন ইয়াগুলো খেনো কয়েকদিন কক সামানি ইয়াগুলো মাস কামানি ইয়াগুলো খেনো বরক খরক নই মালাইনানি মুচুংজাগো ফিয়াবা বरै নংনি হইতে ফাতারা অংখরনানি ফ্যামিলিনি বাগৈ এলো কरै abagui borok malainani time rok jora rok bo manliya borok sudo kaisa time no wait khlailayo je borok bupro ama haike sujok manei malailaino hinui buma bupha nogo kuthol khangke bupro ma malaino hinui omo haima sujok naisinglai tonglai khaborok aboni yagulo khino finally borokni bagai 13 December 2024 ni salo buma bupha kaisa family function no thangnani bagai kok sablaikhha tebono bo tlangnani bagai phiaba bo arjarao already planning khlailajak je malainani bagai te borokle jorase naitugui tongo time no nasingui bupru family function no thangka hangke borok phataro ongkhorga hangke borok somoy jora mangkha hangke se malailainai hinai planning khlailajak phiaba a jorao ke amahaino ongkha li function no thangnani hinai borokni family ngake buma buphate buphayung jotona ready wngbaikha phiaba bo hangke a jorao thangya hinai cancel khlai rekha nogono tongsinai sori hamya hinai aboni yagulo kheno buma bupha bo nogo kahamki tongdi hinai no roi kalang thangka aboni yagulo kheno borok sujok mangkha hingke call rok khlaibai akobai o chelabo phaika bini nogo aboni yagulo kheno a sobit phaika te ar jagao je pills rok protection rok tui hemani a pills rok no bachakha te a jorao belai kheno kwsangma wngma bai o bwrwi no rira sumrilia sagori kwrwi 8:30 ni simi hor prai aichungni 3:30 jora ama haikino amsik kwsangma thuk ri kaisapano riliya te aboni baigi no thwikha hinai saimankha te etop sirpoto bo saimankha je ar jagao kwsangma bo habjak bwsago abagui no botei bo dakti theinani nangkha je puro langma chokha bwrwi ni aproke no o chula bo kharei thangka nogo।